Bienvenidos sean al programa Salid, pueblo mío. Disfruta de tu programa favorito. Con el auspicio de Levy Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti. Aski alwakiphanaya, munata jilanaka, kullakanaka, aka sábado willkta qhantatinsti, may kutimpiwa, yusan graciap tuqi, jumanak kaypiru purt'antha aka Radio Tercer Éxodo uksa tuqi. Kunja kusisiñasa todavía yusan graciapax utjaski, Diosax todavía tiempo churaskistu, jakaña churaskistu, arunakapa arsuñataki, yatiyañataki. Khitinakatix siempre suyapxta sapa sábado willkta qhantatinaka, diferente lugaranakana, provincianakana, departamentos, ukhamarak anqax markanakana, Diosax jumanakarux bendisphanaya, munat jilanak kullakanaka, aymara laxra parlt'asiri yusan wawanakapa. Jumanakatakiw aka programax. Ukhamax jumanakan jilatam hermano Lino, taqi taqiniru arumtanipxsmax. Ukhamarakiwa siempre mayacht'astan, Wankani, Perú, uka lugarana, walja jilanak kullakanakaw seguramente ist'apxi, Radio Red Wankani, uksa tuqi, mä Radio FM, Red Wankani. Uka tuqiwa mayacht'asiraktanxa, ukhamax taqpacha hermanos de Wankani, kawkhakamatix ist'asi Radio Red Wankani, jumanakarus arumt'anipxaraksnawa, aka Chuquiago markatpacha, jumanakan jilatama, hermano Lino, Diosax bendisphanay jumanakaru. Bueno, aka alwatanxa, muntanwa también mayampisa arumt'aña, khaya Oruro, departamento de Oruro, pasir sabadoxay uka lugarankstanxa, dedicasa Diosan utapa mä tabernáculo. Jisa, tabernáculo Emanuel. Kawkhantixa sarantayaski jilata Edgar Poma. Juparu arumt'araktanx mayampisa, jilata Edgar, jumax sarantaskakim, Diosar servisa. Qawqha yusan wawanakapatix uka lugaranx utji, jupanakampi junto. Ukhamarakiw pasir sabadoxa katuqawayapxi mä suxta o jan ukax paqallqu más o menos ukha almanakapa bautismo, uma bautismo en el nombre de Jesucristo. Kuna kusiñasa, ukhamax Diosax bendicirakpan uka machaqa almanakarusa. Ukhamarakiwa, uka lugararux purt'anipx pasir sabadoxa, delegaciones diferentes iglesianakata, lugaranakata. Jupanakarus munaraktanwa arumt'aña. Cochabamba, Corani Pampa, ukawjatpa purt'anipxixa mä delegación. Diosax bendispan taqpacha jilanak kullakanaka, khitinakatix purt'anipxta Corani Pampa, Cochabamba, uka lugarata, qhichwa parlt'asiri jilanaka, kullakanaka, Diosax jumanakar bendispan, jilata Rubén, jupaw irpxaruskarakixa, uka lugaranxa, ukhamax Diosax bendispanaya, taqpacha jilanaka kullakanaka, Ukapasparakiwa arumt'araktanxa, kawkha chiqanakatpix purt'anipki. Sucre markat purt'anipxarakiwa. Diosax bendispan saraktanwa mä delegación. Diosay jupanakarux bendispan, Sucre uka lugarana, jupanakax aka mensajina también sarantasipki, mä qawqha familia, ukhamax jupanakarusa Diosax bendispan saraktanwa. Ukapasparakiwa, Tabernáculo Esconi ukawjatxa purt'anipxaraki mä delegación, ukasti aka Altupata lugarata Diosax bendicirakpan taqi uka jilanakaru, kullakanakaru. Ukhamarakiwa, kawkhantixa tantachasipxaraki, y ukasti khaya Tilata, Viacha, jay uksa tuqina. Uksa tuqitxa también purt'anipxarakiwa yaqha delegación, kawkhantixa sarayaskaraki, ukasti mä munata jilatasa, Esteban Poma, jupaw sarantayaskarakixa. Diosax bendispanaya, juparus arumt'awaraktanwa aka alwatanxa, gloria al Señor. Ukapasparakiwa, Santa Cruz markatxa purintanipxarakiw mä delegación. Jisa, jilata José Yujra, Dios juparux bendispan, ukhamarak jilata Crispín. Bueno, mayninakampi jumanakax purt'anipxta Santa Cruz markata, Oruro markakama, jay ukhamawa pasiri sábado, domingoxa, uka pä urunakxa Diosar yupaycht'awaytan, Diosan arunakaps parlt'asiwaraktan, taqpacha khitinakatix tantacht'atätan jupanakampi junto, khaya Oruro, Machaqa marka ukawjana. Ukawjansti luqt'awaraktanwa mä machaq tabernáculo, casa de Dios. Ukasti tabernáculo Emanuel. Ukhamax Diosax bendispanïstanwa. Ukawa munaraktanxa awist'añaraki y arumt'añaraki al mismo tiempo. Bien, ukhamax aka alwatanxa yasta uranakax ratukiw jalixa munaraktanwa, aka alwatanxa arumt'añaraki. Khitinakatixa Perú lugarana, Perú lugaran sarantayasipki, diferentes lugaranakana, uka jilatanakaruwa arumt'añ munaraktanxa. Huapaca Santiago, Huapaca Santiago, Perú, sector Calacota, ukawjan utjarakixa mä tabernáculo, Diosan utapa, jaya maranaka, ukawjanx sarantasipki, Diosay bendicirakpanxa, jilata Félix Romero, jupaw sarantayaskarakix, ukhamax arumt'araktanwa, taqpach khitinakatix ukawjanx tantacht'asipxi, khaya Perú, Huapaca Santiago, sector Calacota ukawjitana. Dios bendispan taqpacha jilanak kullakanaka, jumanakax siemprepiniwa ist'apxiritätaxa Radio Tercer Éxodo. Ukhamarakiw arumt'araktanxa, Perú, Perú, ukasti khaya Machaqa marka satäxiw jichhaxa, nayraxa Yaputira, jay ukham uñt'atarakïchinxaya, jisa, comunidad Yaputira. Perú, ukax Wankanit juk'amp alaya, juk'amp alaya. Jisa, Machaqa marka satäxiw jichhax, ukaw lugaraxa. Yast maysk'a markaxchixaya, centro poblado Machaca marka. Uka lugaran utjarakix mä tabernáculo. Diosan utap ukawjansti jaya maranakaw Diosarux sirvipxaraki walja jilanak kullakanaka. Ukhamax jupanakaru arumt'araktanxa. Jilata Orlando Mayta, jupaw sarantayaskarakixa, Diosan wawanakaparu, Diosan arunakap luqtasa sapa servicionakana. Ukhamax taqpacha familia Quispe, familia Rojas, khitinakatix uka lugaranakanx asistipxta. Jumanakawa arumt'atäpxtaxa, familia Mayta. Diosax jumanakaru bendispan. Nayraqataru sarantasipkakim sasaw saniwayapxsmaxa, aka Radio Tercer Éxodo jawksa tuqitpacha. Ukhamarakiw arumt'añ munaraktanxa jilata Román Callata. Bueno, jupax qhichwa jilatächixaya, janiw ancha aymarx entiendkitix, entiendiw, pero jani aymar parlañ puyrkiti ukakama. Ukhamaxa, jilata Román Callata, jumarus arumt'aniraksmawa, khitinakatixa Jasana Grande, ukawjana Perú lugaranxa sarantasipkta. Tabernáculo uka lugaran Diosan utapax utjarakchixaya. Diosax jumanakaru bendispan, walja aymar parlt'asiri Diosan wawanakapaw ukaw jankixa. Bueno, jupanakaxa mayor parte jikxatasipxarakiwa Juliaca uka lugarana, aymar parlt'asiri jilatanaka, jilata Willy, esposapa, familipacha. Jisa, ukhamaraki kullaka Betsabé, esposopa. Ukapachparaki juk'ampi jilanaka, khitinakatix jumanakax yasta, jilata Jorge. Jumas también jikxatastaxay Juliaca markana. Jumanakax tantacht'asipxtawa. Jasana Grande ukawjana, aymar parlt'asiri jilanaka, jumanakaru arumt'anipxsmaxa. Froilán Quispe, Diosax jumar bendispan, sarantasipkakim, Jasana Grande ukawjana, Perú lugarana. Bueno, ukatxa utjarakiwa qhichwa parlt'irinaka, bueno, jupanakax yasta, alturankapxiwa. Punut uka alay tuqina, Q'umiruchu, Saltiani, jay ukawjanakan, Diosan wawanakapax utjarakixa Perú lugaran. Taqi jupanakaru arumt'awaytanxa, ukapachparakiwa Yunguyu, Yunguyu uka lugarans utjaraki Diosan wawanakapaxa, Diosax bendispan taqi uka lugaranakan. Ukhamasti aka alwatanxa, ukawa arumtanak purt'ayaraktanxa, aka Radio Tercer Éxodo uksatpacha. Ukhamasti, Dios bendispan, Diosaruwa aka alwatanxa, yuspagart'awañäni, ukatsti mä q'uchumpi q'ucht'awañäni, yasta ukathawa, Diosan aruparu puriwayañäni. Parlt'asiktanwa aka qhipa programanakanxa, Diosan angelap tuqi, Diosan angelanakap tuqi, jisa. Diosan angelanakapat parlt'astanxa. Diosanx walja angelanakapax utjchixa. Uka angelanakaxa sapa, bueno, misionan misionaniw uka angelanakaxa. Bueno, sitixa aka programan ukhakam purkañänixa. Bueno, kunjamxay Diosax guiyichistani, ukampis Diosaxa permitiskistani, jutir programanakanwa juk'amp juk'ampi puriñänixa. Uman apnaqiri, uma apnaqiri. Ya, uma phallayiri, sinach, uma purxatayiri, jallu purxatayiri. Ukax yaqha angelächixaya. Jisa, ukax sutipax, bueno, ukax jutirinakan, ukan ukat parlt'anipxäma. Nina, nina apnaqir ukax yaqharakïchixaya. Ukax Santa Bibliankiya. Jisa. A ver. Jumanakaruxa muntan parlt'aniña Diosan angelanakapatha, ukax qillqatanxa yasta Génesis Apocalipsiskamawa parlix. Ukhamaraki jiwasasa Diosan graciap tuqix sapa mayniwa, Diosax sapa mayniru churistu mä ángel. Mä ángel. Bueno, utjiwa alaxpach angelanaka, ukhamarak aka uraqinkir angelanaka, porque ángel sañ munixa mensajero. Jisa, kunja kusiñas. Ukhamaxa, Diosar yuspagart'awañäni. Señor Jesucristo, yuspagaransna aka alwatana, jumax mä kutimpis permitista, aka radion jikxatasiñaxa, qullan arunakam liyt'añataki, arsuñataki, yatiyañataki, taqi khitinakatix suyapxi aka programa radial, sapa sábado willkta qhantatinaka. Señor Jesucristo, jumax bendist'amaya, taqpacha wawanakamaru. Kawkha chiqanakantix, aymar laxra parlt'asiri wawanakamax utji, jupanakatakiw wakist'ata aka programax. Dios Santo, jumax yanapt'am uka wawanakamaru, iyawsañanakamans yapt'am, Señor Jesús, inas tal vez yant'anakankchi ukanakarus atipt'ayam, ukhamaraki Padre Santo, tal vez almanakapanx thayjtatachi, jumax aka arunakampi Dios yanapt'am, aka arunakampi ch'amañcht'am, juman ajllitanakamaru Dios Santo. Gracias aka alwatana, permititay qillqatanakam liyt'aña, aka radiotpach. Señor Jesucristo, yuspagarsnawa, kawkha chiqanakantix ist'apxi, suyapxi aka programa. Jumax Señor bendist'am taqiniru, jach'aru jisk'aru, jilaru kullakaru, Señor. Ukham sasa mayt'asma, khitinakatix aka radions irnaqapxi, jupanakarus bendist'arakim, Señor. Taqi aka maquinanakas utji aka radionxa ukanaks, jumakiraki awantkiri tukt'ayam, Señor Jesucristo. Ukhamat todavía arunakamax arsutaskañapataki aka instrumento tuqi. Nayasti katuyasmaw jumar aka alwatan, jumaki ukupt'am lakaxsa amuyuxsa enteramente. Ajayumampi santifict'it, Señor Jesucristo, liyt'añataki qullan arunakama. Ukham sasaw, Señor, mayt'asiwaysma, Jesucristo santo sutimaru ukhamäpan. Ukhamäpan. Gloria a Dios. Diosay ukhamax bendispan, jay ukhamawa Diosaru yuspagart'awraktan. Sinti askiwa oración tuqi Diosamp parlt'asiñaxa. Ukhamaxa mä q'uchumpiya Diosaru yupayst'awañäni aka radiotpacha. Ukhamax jilata técnico, a ver, mä q'uchu, mä alabanza. Ukampi Diosaru yuspagart'awañäni. Volver al dulce hogar, volver, y luchando por traer almas a la luz. Yo también vienen contra mí, mas yo sé que por fe venceré allí. Oh, si quiero verlo, verlo al Salvador. Quiero ver su rostro lleno de amor. En aquel gran día yo he de cantar. Ya pasó todo afán, todo mi pesar. Oh, si quiero verlo, verlo al Salvador. Quiero ver su rostro lleno de amor. En aquel gran día yo he de cantar. Ya pasó todo afán, todo mi pesar. En las olas del turbión Cristo guardará. Él mi barquilla guiará hasta el puerto allá. Yo tranquilo puedo estar, mi piloto es Él. Es mi Rey, tengo fe, sé que Él es fiel. Oh, si quiero verlo, verlo al Salvador. Quiero ver su rostro lleno de amor. En aquel gran día yo he de cantar. Ya pasó todo afán, todo mi pesar. Y yo sí quiero verlo, verlo al Salvador. Quiero ver su rostro lleno de amor. Aleluya. Servirle al Salvador por los valles voy, donde muchas sombras hay, más seguro estoy. Muchos triunfos obtendré, nunca faltará. Mi Jesús es la luz, Él me sostendrá. Yo sí quiero verle, verle al Salvador. Quiero ver su rostro lleno de amor. En aquel gran día yo he de cantar. Ya pasó todo afán, todo mi pesar. Yo sí quiero verlo, verlo al Salvador. Quiero ver su rostro lleno de amor. En aquel gran día yo he de cantar. Ya pasó todo afán, todo mi pesar. Diosay bendispan uka suma yupaychäwi q'uchuru. Uñkatañpun muntha sixaya, Diosan q'aya ajanupa. Quiero verle, quiero verle su rostro, lleno de amor. Jay ukhamaw uka q'uchuxa, antiguo q'uchu, Diosan wawanakapax ukham yupaychtanxa alaxpach Dios Awkiruxa. Jisa, Diosan arunakapax qillqt'atawa San Mateos librona. Jisa, taqi q'uma chuymaninakawa Diosarux uñkatapxani siw. Los de limpio corazón verán a Dios. Kunampirak chuyms q'umachasna. Janiw utjkiti janchinxa, ni kunakasta, ni jabón o jaboncillo, jan ukax detergente istancha, Niw ukanakax chuym q'umachkaspati. Janiw utjkiti ni farmaciana ni kawkhana. Solamente Señor Jesucriston wilapawa jaqin chuymapa q'umachirix. Kunapachatix mä creyente, mä persona Diosar acepti, chachäphas warmiphasa, jupax reconoce Diosan sacrificiopa. Además jupax ajllita desde antes de la fundación del mundo. Entonces jupax reconoce juchapa, arrepentise, bautizase Jesucriston sutiparu. Entonces Diosax q'umachipï qullan wilapampi taqi juchanakapa jariqi, janq'u tukuyi, jan akch'as manchani, santo jaqi, santa warmi tukuyix. ¿Janit creekasma? Bueno, qillqatanakax ukham siwa, Diosan wilapawa qullana tukuyi Diosan wawanakaparux. Jisa, Diosax ukhamax bendispan, uñkatañpin munta. Taqi Diosan wawanakapaw Diosan q'aya ajanupxa uñkatañ muntanxa. Mä urux uñkatapunñaniw uka utjistu iyawsäwi. Diosax ukhamax bendispan uka q'uchuru. Jichhasti Diosan arunakapa liyt'asiwayañäni. Ukatakisti thaqt'asiwayañäniwa Génesis capítulo 28. Ukaw jitatwa Diosan arunakapa liyt'asiwayañäni. Génesis capítulo 28. Jumanakaxa liyt'apxam. Seguramente taqininwa utjix Santa Biblia. Janitix utjkchistux, kunja sumaspas alasiwaysna Santa Biblia. Ukaxay Diosan qullan libropächix, ukankiw Diosan arunakapaxa. Jisa, jila kullaka, sitix jan utjkstam jumax alasim, wawamatakis alam, yuqall wawamataki, imill wawamataki alam. Diosan libropa, Santa Biblia. Ukankiw Diosan t'ant'apax jakañ arunaka, jakañ uma, Diosan wiñay jakañ promesanakapa. Ukhamaxa, khitinakatix Biblianïtana, jumanakax qillqaqt'asipxam. Génesis capítulo 28, taqpacha capítulo jumax liyt'awayatax, verso 1 hasta verso 22. 22 versículonakaniw. Ukat jumax juk'amp suma entiendït Diosat mayt'asisa. Nayax parte importantenakakiw liyt'anïxa. Porque parlt'asisktanwa pasiri programanakatpacha, Diosan angelanakapxat parlt'asisktanxa, angelanakat parlt'astanxa. Jisa. Porque utjiwiskt'ax sasina, kunas angelanakax, utjapunit angelanakaxa. Kunatakis uka angelanakax. Khitis lurpach uka angelanakaru. Bueno, ukax pasir programanakan liyt'anta uñacht'anipxs textonaka, kunjams Diosax nayraqat nayraqatx angelanak lurt'atayna. Todavía uka ángel taypitwa maynir angelaxa Dios contra sartatayna, Diosar apaqañ munatayna, jaquqañ munatayn tronopata, ukäxataynaw supayax. Lucero, ¿janicha? Jisa. Bueno, ukanakax pasirinakaw parlt'anipxsmaxa, pero jichhax avanzaskakiñän mä juk'ampi. Génesis 28. A ver. Liyt'aniwayawa parte importante. Versículos 10, ukat nayraqataru. Y salió Jacob de Beerseba y fue a Harán, y encontró con un lugar y durmió allí, porque ya el sol se había puesto, y tomó de las piedras de aquel paraje y puso a su cabecera. Y acostóse en aquel lugar. 12. Y soñó, y aquí que una escalera que estaba apoyada en tierra, y su cabeza tocaba en el cielo. Y aquí ángeles de Dios que subían y descendían por ella. Gloria a Dios, kunja kusiñas. A ver, mayamp uka partecit liyt'ani. Y aquí ángeles de Dios que subían y descendían por ella. Y aquí Jehová estaba en lo alto de ella, el cual dijo: Yo soy Jehová, el Dios de Abraham, tu padre, el Dios de Isaac. La tierra en que estás acostado, te la daré a ti y a tu simiente. Será tu simiente como el polvo de la tierra, y te extenderás al occidente, al oriente, al aquilón, al mediodía, y todas las familias de la tierra serán benditas en ti y en tu simiente. Verso 15. Y aquí yo soy contigo, y te guardaré por donde quiera que fueres, y te volveré a esta tierra, porque no te dejaré hasta tanto que haya hecho lo que te he dicho. Verso 16. Despertó Jacob de su sueño y dijo: Ciertamente Jehová está en este lugar. Yo no lo sabía. Y tuvo miedo y dijo: Cuán terrible es este lugar. No es otra cosa sino casa de Dios y puerta del cielo. Gloria al Señor. Jay ukkhitkamawa liyt'aniwaya castellano laxran. Ukkhitkamaw liyt'aniwayta. Dios bendispan arunakaparu. Kunja musq'as Diosan arunakap liyt'asiñaxa. Kunja kusisiñas Diosan arunakapa liyt'asiñaxa. Ist'añas ukhamaraki. O manq't'asiñax todavía juk'amp suma. Porque Diosan arunakapax alman manq'apawa. Diosan arunakapaxa jakir t'ant'apuniw. Wiñay jakañ t'ant'apuniw. Diosan arunakapaxa wiñay jakañ umapuniw. Ukatapï, Evangelio de Mateo capítulo 5 ukanx Diosax kunapachatix uka Sermón del Monte uka lugaran yasta jupax predicaskanxa aka uraqina, khaya ministeriopan, khaya maranakana. Jupax sawayänwa, kusisiñaniwa, manq'atjam awtjatanakaxa, umatjam pharjatanakaxa Diosan arupata. O siwa jupanakawa phuqt'atäni. Pharjatächixa, jupanakaw Diosan arupa ist'asinx, Diosan arup liyt'asisinx, yast wali suma umant'atäni almanakapanxa. Phax sasay ukham ch'uyu uma, jalkir uma, jakañ uma. Ukhamarakiwa manq'atjam awtjatächix almapaxa, Diosan arup liyt'asini, ist'ani, yast ukampiw manq'at awtjatax suma phuqt'atäni, almapan ch'amañcht'atarakini, manq't'atarakini. Kunja kusisiñasa. Ukathaw wakisi Diosan arunakapaxa ist'añapuni. Ist'asinsti, janiw solamente ukhamätaynasa, ukhamakiñapäkiti. Jan ukaxa practicañasarakiwa. Jakañasarakiwa. Uka aruparjamaw wakisiraki sarnaqasiñasa aka uraqina. Jisa, munat jila, munat kullaka. Ukhamax aka lugaranx liyt'awaytanwa. Khaya tiemponakana, Mirq'i Testamento. Jacobo. Jacobo, jisa. Isaac sutinïchinxay. Awkipaxnicha. Isaac. Jis ukatxa akawjan jischix. Diosan arunakapax. Versículos 13nx. Y aquí que Jehová estaba en lo alto de ella, el cual dijo: Yo soy Jehová, El Dios de Abraham, tu padre, ¿ve? El Dios de Isaac. Ukax Diosax identificas Jacobor. Jisa. Jacoboxa mä jilaninpï Esaú satächïnxay. Ukat Esaúwa jilïr wawänxa, jilïri, nayraqat yuriri. Yasta ukxaru arktarakïnxa. Ukasti Jacob. Jupanakax ispa wawäpxänwa, ispa. Gemelos tancha jay ukhama. Jupanakax mä partunkiw yuripxi, pero nayraqatxa yuriwayänwa Esaú. Taykapan purakapata. Ukxaru Jacob arktanirakïna. Ukhamaxa jilïri wawaxa, khitinkitix taqi derecho herencia tuqinxa. Entonces, janipï Jacobo käntixa, jan ukax Esaú, Esaú jupanpï. Pero Esaú jupaxa janiw ancha intereskänti uka herencia, uka bendición. Porque Diosax arunakapanxa, kamachinakapansa arsuwayataynawa de que jilïri wawanakawa derechonini herencia katuqañanxa. Primogénito, wawsatax, ¿no? Jilïr wawa. Entonces, Esaúxa jilïr wawjamaxa janiw ancha intereskänti ukanakxa. Pero Jacobosti wal jupax deseana uka bendición. Walwa deseana. Ukatwa mä urux taykapan yanapt'ata, kunapachatix awkipax yasta chuymanïxänxa, ch'ama qarita, awkix antujasin mä suma sañäni, mä suma manq'a, ukham lentejat phayt'at jay ukham sañäni, ¿no? Yasta ukwa jichhax wakist'änxa. Isaac ukax awkipar luqt'awayäna, yasta ukat awkix juparux bendicina como jilïri wawäkaspas ukham. Jumanakaw ukham liyt'apxäta. Entonces, Jacob jupan awkipaxa bendición churxänwa Jacoboru. Jilïr wawar churkamayax yasta Jacobowa katuqawayxänxa. Jacobo katuqxänxa. Jacobo bendicitaxänxa. Yasta ukat qhipaw jilïr jilapax yatïna, ukat yasta wali colerasïn q'aphisina, jupar engañatapata. Bendición yasta jupax munarakïn, pero awkix sänwa yasta nax bendición churawayxtu. Bendicitax, bendicitaw. Kunja ukax nusparkañasa. Ukkhataw jichhaxa, yasta jupanakax uñkatasipxäna, jila sullka. Jilïrix yasta arkanaqänwa, hasta todavía, jiwayañatakkama. Ukatwa Jacobox yasta escapawayxäna, jaya lugararu, kawkhankantix familianakapax jaya markaru yasta. Jupax escapawayxänxa wasaranjama yasta awks jaytjawayäna, tayksa, utsa taqikuna, jupax jaytjäsin yasta. Familiapak uksa tuqiru jupax sarawayxänxa. Ukham sarkasin, sarkasina, yasta ch'amakt'awayxän mä lugaran, ukax janiw utas kunas utjkänti ni markäkän, solamente wasaranwa. Uka lugararu yasta jayp'untawayxänxa, ukham si Bibliax. Jisa. Beerseba uka lugarat mistawayänxa Jacobox. Harán jawka tuqiruw saränxa kawkhankantix familianakapa. Jisa. Ukat jichhaxa, como que arumäxänxa, yasta ikiw purxatxän, ukat jupax ukawjarukiwa, qalanak apthapt'asis yasta qalat ch'ijman ikt'awayänxa. Ukham siwa aka versículos 11 ukanxa. Génesis 28, verso 11. Ve, tomó de las piedras de aquel paraje y puso a su cabecera. A ver, jila kullaka, khitinakata ist'asipkta aka alwatan, jumax qala ch'ijman ikt'asmati. Janiw, janiw parece que iksnat jichha. P'iqits thaykachistaspaxaya. Qalax qhuluchixaya. Taqinis wali quña quña ch'ijma muntanxa. Ukax castellanox almohada satächixay, ¿no? Ch'ijma, jay ukham saraktan jiwasa, ch'ijmaña. Wali quñitak yaqhipax munix ya hasta phuyunakan wakichata. Qhiyanakat wali suma quñitaki ukhamar ikt'añ munapxixa, ukhamaw taqin mayoría. Pero Jacoboxa mä uruxa wasaranx qalanakak itnuqt'asïnxa. Jisa, qalanak itnuqt'asïn ukat yast ukxarukiw jupax p'iqip waynuqt'än ukhamaw ikt'awayänxa. Maysatx uka qalax representarakïnpï. Qalax revelación ukächixaya, Cristo. Muspkayawanicha. Jisa. Entonces ukhamaxa jupax ukhamaw ikt'away uka lugarana. Y uka lugaran ichhaxa jupaxa samka samkt'asi, mä samka. Mä aski samka. Jumax jila kullaka samkt'asirïstaxaynicha. Bueno, yaqhipax janiw samk samkt'asiñax armasxaraktanwa, ¿no? Samkastan, pero urasax armasxtanwa. A veces jan walinaks samkaraktanwa, pero askinakaw urasax samkaraktan. Ukampins Jacoboxa qala ch'ijmani, yast uka wasaran ikt'awayänxa, mientras ikt'änxa ukkhaw jupax mä suma samka samkt'asïnxa, kunas samkt'asïnxa. Jupax uñjawayataynawa mä jach'a escalera, mä jach'a escalera. Kawkhantix p'iqipax Jacobon waynuqt'atäkän qala ch'ijman ukawjata ch'akt'ata yasta alaxpachkam. Wali jach'apun escalerax. Alaxpachkam. Diosan niya tronopkam, kawkhankitix Diosax ukkhakam uka escalerax. Nusparkañaw janicha. Ukwa samkasin, uk uñjan samkapan, jach'a escalera yasta, uka uraqxata yasta alaxpachkama. Jichhax uka escalerananaxa, o siw akanx Diosan arunakapax. Génesis 28, versículos 11. Versículos 12 especialmente, ukan parlix. Y soñó, y aquí una escalera que estaba apoyado en tierra y su cabeza tocaba en el cielo. Nusparkañaw janicha. Yasta kawkhankantix Jacob uka p'iqipat uka uraqxata yasta alaxpachkam. Escalerax wali jach'apin. Jichhax uka escalera chiqaxa, akanx siwa, y aquí ángeles de Dios que subían y descendían por ella. Jichhax uka escalera tuqixa, Jacobox samkapanx uñjaskänwa Diosan angelanakapa. Ángeles siw akanx, ukax waljat parlix. Yo no sé, qawqha angelanakächïnxay. Inas 50-chi, 100 angelanakächi. Pero walja angelanakänwa. Uka escaleranrana alaxpachat saraqanipxäna. Ukatsti yasta kutkatapxarakïn uka escaleranjama. Nusparkañaw janicha. Jisa. Ángeles de Dios, ángeles de Jehová, subían y bajaban por esa escalera. Munat amigo, munat jila, munat kullaka. Diosan angelanakapax waranqanakawa. Diosan angelanakapax Dios tuqit lurt'ata. Diosan serviciopankiwa. Jupanakaxa atentokipunipxiwa. Diosan angelanakapax obediente, Kawkharutix Diosax jupanakar mantki, ukawjaru jupanakax puripxañapataki. Gloria a Dios. Janit jumax amtastax, kunapachatix Señor Jesucristox Pilaton amparapankän aka uraqinxa. Jisa. Diosax identificasinu Pilato nayraqatanxa. De que jupax alaxpacha thatapa. Chiqa arunak apanitapata aka uraqiru, chiqa arunak evangelio apanitapa. Taqi ukanak identificasina, kunapachatix Pilato jiskt'ani, khitïtas jumax. Khitïtas, chiqat jumax reyïta. Diosax sänwa Pilatorux, jumaw staxa. Entonces, ukhama jumax reyïtati sänwa. Pilatox. Diosax sänwa, jumaw staxa. Ukampis nayana reinoxaxa. Janiw aka uraqitäkit siwa. Sitix aka uraqitäspaxa, o, awkix khithanitaspaw. Legión de ángeles sixa. Ya angelanakaw yas ratuk jutaspax nayar defenderix. Pero janiw nayan reinoxax aka uraqitäkit. Nusparkañaw nicha. Wi uka urasaw Señor Jesucristox uraqxankän ukhax arsuway. Sitix aka uraqitäspaxa, ya, angelanakax, ya, awkix khithanitaspaw ukat nayarux arxatapxitaspa, nayax uka angelanakampix atipjiriktwa. Pero janiw reinoxax aka uraqitäkit. Kunja uka arunakax nusparkañasa. Entonces Diosan utji walja angelanak, ukpi akanxa Jacobax uñjaskänxa. Samkapana, samkapan uñjaskänxa. Diosan angelanakapax uka escalera chiqa saraqasinkiri. Walja angelanak. Alaxpachat yast uraxkam purinipxi, ukatsti makhatkattapxaraki. Jay ukham siw akan qillqatanakax. Jisa. Kunja ukax nusparkañasa. Jacob, Diosan wawapa, creyente, jumjama, nayjama, Diosar iyawsiri. Jumax iyawstati, chiqapunit iyawsta jila kullaka. Sitix ukhamächixa, jumax también uñjarakismaw Diosan angelanakapxa. Jisa. Aunque samkanakis como Jacobjama. Y kunapachatix Jacobox Diosan angelanakap uñji ukhama, uka escaleranan saraqasinkiri, makhataskiri. O, jupaxa alwatax p'arxtawayiwa nicha. P'arxtawayiwa. Pero janir p'arxtkix ikitatxa, uka escalera alaxpach p'iqinxa, Diosaw ukankaskäna. Uka Diosaw jichhax Jacoborux parlxayani. Jacob siwa, nayaxa Abraham awkiman Diosapätwa. Isaac awkiman Diosaparakïtwa. Kawkha lugarantix jumax jikxatasktaxa, uka pachpa uraqwa nayaxa churäma jumaru, ukhamaraki wawanakamaru. Gloria a Dios. Jumankapuniniw uka uraqix, inti jalsut, inti jalantkama, amstat aynachkama. O, jumankaniw, ukat jumax bendecitayätaw. Akanxa siwa, todas las familias de la tierra serán benditas en ti y en tu simiente. Kunja kusiskañasa. Versículos 15 ukanx siwa, Diosax Jacoborux samkan parlxayaski. Nayax jumampipuniyaw siwa akanxa. Y aquí yo soy contigo. Nayax jumampitwa y jumampipuniyawa. Nayax imamawa. Kawkharuy sarchita. Kawkharutix sarkata, nayax jumachikaw saraxa. Y nayarakiw kutt'ayanima aka pachpa lugararu sasaw si, kunja kusiskayas. Ukha suma promesanakasti Diosax churixa. Chax ukapaspa Diosawa jumar nayarux sistux, nayax jumachikäskaw. Kawkhankchitay, jumamchikäskaw nax. Viajins, trabajons, utans, autons, kawkhankchitay, nayax jumachikäskaw sasawa Jacoborux Diosax parlxayaway samka tuqi. Jä ukhamarakiwa jumarus nayarus Diosax arunakap tuqix parlxayaskistu, porque aka arunakaxa wasüru jichhüru wiñayans wiñayapax pachpakïskiwa. Tal vez wasürux Jacobotakïchïna, pero jichhüruxa jumatak nayatakiw aka yusan promesanakapax. Janit kusiskt ukatxa, jila kullaka? Kawkhankamsay jumaxa, munat jila kullaka? Diosax jani jaytkätamt jumaru. Sitix jumax Diosan ajllita, Diosan wawapa, jumax arrepentisxta taqi juchanakamat, bautisasxta Jesucriston sutiparu, ukat jumax arkaskta Diosan aruparjam p'achisa jakasina. Janich ukhamäkix. Jumaw yatista, jila kullaka. Jacobox ukham Diosar servirin, Diosar asxart'irinwa. Ukat Diosax juparux si, nayaw jumampïskä, kawkharuy sarchïta, kawkharuy purchïta, nayax jumachikapuniskaw, janiw dijkämati. Y nayarakiw kutt'ayanxam aka pachpa uraqiru, aka pachpa lugararu. Akanx siwa, porque no te dejaré hasta tanto que haya hecho lo que te he dicho. Gloria al Señor. Kunja, kunja kusiskayasa. Jay ukhamaw Jacob chachax uñjawayi Diosan angelanakaparu. Diosan angelanakapatxay parlastanxa. Diosan angelanakapax utjapuniwa. Walt'ataw Diosan angelanakapaxa. Ukax Diosan serviciopankiw, Diosan mandatopankiw uka angelanakaxa. Jisa. Y kunapachatix Jacob Diosan arup samka tuq ist'i, ukat jupax qhiparumantix yasta p'arxtawayxi, no sé, inas 5 willjta horasächi, tal vez 4 willjta horasächi, kunaratuy jupax yasta sarthapxchi ikitata, ukapacha jupax Diosar wal yuspagari, samkap amthapisi, ukatsti jupax siwa: O, kunja, kunja asxarkañas aka lugarax. Aka lugarax janiw aliqakïkiti. Aka lugarax Diosan utapawa, alaxpach punkuwa, sasaw si. Gloria a Dios. Gloria al Señor. Ukhamax munat jila, munat kullaka, Diosan angelanakapax utjaskapiniw Diosan wawanakaparu imañataki. A ver, liyt'añan akampi, yasta urax ratukiw taqxatistu, jutir programanakan continuaskañani juk'ampi Diosan angelanakapat parlt'asisa. A ver, Génesis capítulo 32, ukamp liyt'asiwañani. Génesis 32, versículos 1, ukat nayraqatarux akham sarakiwa. Y Jacob se fue su camino, y saliéronle al encuentro ángeles de Dios. Y dijo Jacob cuando lo vio: "El campo de Dios es este". Y llamó el nombre de aquel lugar Mahnanei. Gloria al Señor, ka mä juk'it ukham qillqt'ata aka Biblianxa. Mahnain, Mahnain sisa. ¿Ve? Kamsañs mun ukaxa, los dos campos, ukax paypach uraqi, jay ukham sañ munixa. Aka lugaranx kunapachatix yasta Jacob purintawayi, y Jacobor katuqiristi Diosan angelanakapaw mistani, kun Jacob siñas. O janiw Jacoborux antutkit Diosan angelanakapax. Quizás janchi nayrapampi jan uñjkchiti, pero sin embargo Diosan angelanakapaw jupa chikäski. Ukat aun samkapans Diosax uka samka churiki Diosan angelanakapaw vigilaski Jacoboru. Munata jila, munat kullaka, jumax también vigilatasktaw Diosan angelanakapampi. Jisa. Diosan angelanakapaw jumarux imasktam. Diosan angelanakapaw juma chikaski. Jumax iyawsañamapï uka promesanakar, porque ukax mä promesawa. Janiw sapäktanti. Diosax jiwas chikaski, angelanakapas jiwas chikaskiraki. Gloria a Dios. Ukhamaw akarux, akawjan liyt'awaytanxa, Jacoborux angelanakax yast mistanipxi katuqiri. Kunja kusisiñas ukhamax. Munat jilanaka, kullakanaka, Diosan angelanakapax utjiwa. Uka angelanakax Diosan serviciopankiwa. Y Diosax siemprepaniwa uka angelanakax usi wawanakaparu cuidañapataki, imañapataki, taqi lugarana. Jutiri programanakanwa uka parte qillqatanaka liyt'asipxañäni. Ukhamax uranakax yasta ratukiwa purintanxaraki. Diosax bendispanaya aka qullan arunakaru, khitinakatix ist'apxta, Diosax jumanakaru bendispan. Jumanakaxa jan pächasipxamti. Janiw sapäktanti. Diosaw jiwasampïski. Y Diosan angelanakapaw jiwas chikaaskaraki. Kunjamas Jacoborux. Yasta. Janiw dijkänti Diosan angelanakapax. Ukhamarakiwa, aka tiemponsa Diosan angelanakapax, Diosan wawanakap chikaski. Munat jila, munat kullaka, iyawsam ukax Diosan promesanakapaw, Diosan arunakapaw. Janiwa jumax sapäktati. Angelanakamp muyuntatasktawa. Jutir programanakanwa uka textonaka uñist'ayanipxäma, liyt'anirakï jumanakataki. Ukhamax Diosanx utjiwa walja angelanakapa. Uka angelanakast mä ejércitor uñtatawa. Y Diosaw apnaq uka angelanakarux. Diosan mandatopankiw uka angelanakax. Ukhamarakiw jichhax uraqxan angelanakax utjaraki. Maysatxa Diosan arunakap arsurinakax angelamp sasirakiwa. Win ukx jutirinakaw palt'anipxäma, ukhamax Diosax bendispanaya, akawjkamawa jumanakamp palt'asiwaytan Diosan arunakapa, munat jilanak kullakanaka, Dios mediante, jutiri programkamaya sasaw saniwayapxsma, jumanakan jinatama, hermano Lino. Diosampikiya. Qharür domingo janiw khitis faltasiñapäkiti, Diosan utapatxa. Janiw khitis utapan quedasiñapäkiti. Khitinakatix utapan quedasi, domingo urunakaxa p'inqachiw Diosan jakatatawipa. Jiwasanakax kunats tantastanx domingonakaxa, Diosan utapar sartanxa, jiwasaxa mäch'a fiesta. Diosar wali yuspagartanxa, porque Diosax domingo willjta qhantatiw jakatatawayi. Jiwar atipjawayi, infiernor atipt'awayi, sepulturar atipt'awayi, gloria a Dios. Ukwa jiwasax amttanxa. Ukatwa jiwasaxa primer día de la semana, domingonakax, Diosar yuspagarir sartanxa, tantachastanxa. Ukhamaxa, khitinakatix domingo jani Diosaru servir sarapkix, p'inqachiw jupanakaxa Jesucriston jakatatapipa. Ojalá entiendisma uka arunaka, jila kullaka. Diosampikiy ukhamaxa, jutiri programkama, Dios mediante. Diosampikiya. No hay Dios tan grande como tú. No lo hay, no lo hay. No hay Dios tan grande como tú. No lo hay, no lo hay. No hay Dios que pueda hacer las obras como las que haces tú. No hay Dios que pueda hacer las obras como las que haces tú. No es con espada ni ni con ejército, mas con su Santo Espíritu. No es con espada, ni con ejército, mas con su Santo Espíritu. Y la iglesia se moverá, y la iglesia se moverá, y la iglesia se moverá.